lokuthethelelwa ukubuya kwazi mangenyawo zakho wakhululwa yethu iqala apha kule ndawo ukuba ungahlabelela lo mhlabelelo ne-understanding yawo kungathi kufikwa ezwini lenkosi kungabe sekukuninzi inkosi uYesu ekwenzileyo empilweni yakho ngalo mhlabelelo sihlabelelana ukuba kuthi vala amehlo wakho wavale ukuba kuthi phakamisa izandla zakho uziphakamise ngicela ngeli xesha uyihlabelelayo kodwa ube uyimamela le ngoma ingaphumi emilebeni kodwa iphume enhlizweni ngoba kukhona indaba khona lena eyenzekayo
Kunendebe yenzeka yenzeke Golgotha. Kunabantu abazalwa bezalwa iGolgotha. Kunembewu ephilayo ephiliswa iGolgotha. Sinikeza imbeko bonke abefundisi abakhona kule ndawo, otata nomama, obhuti nosisi, egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ndizalwa kwaMdludlu, sindisiwe izono zami zahlanjwa ngegazi likaJesu. Hlala lo mhlaba lapha ngaphesheya ekuthiwa kuseQulu. Ngizalelwe phana ngakhule lapha. Nami ndamamkela uYesu. Ndimamkele la ezitoilets. Ngoba ndandityiwa into eyayinditya. Kunomuntu owayemana ukushumayela ndisaphangela eSparks apha eWholesale. Sparks Conspa. So kunendoda imana ishumayela apha endandingavani nayo. So imana ishumayela kwabantu balapha edepartmentini. Ngale mini ithi xa ithethayo, yazi yona nto ebuhlungu ngendaba kaYesu. Thina namadoda athetha nawo. Into yokubana kuthi kanti ngokwecebo likaThixo bekumele uba usindiswe una 15 years. At 18 years, at 20 years waqala ukungqina ngoJesu according to iplan kaThixo ngawe. So ngokuse high school, ngoku use university, bekumele uba ufike euniversity kahle kahle selusindisiwe. Because kukhona abantu ozodibana nabo euniversity ekufuneka la 3 years iphume ubaxelele ngoJesu. So iplan kaThixo ngabantu zodibana nabo euniversity ixhomekeke kutheni wena ubamba ikhalenda yakho. Ngokufeyila ikhalenda yakho uphazamisa abantu abaninzi abaxhomekeke kule khalenda yakho. Zange buhlela mina. Ndizibuza into ethi, what am I waiting for? Ndoni lento ndiyilindileyo ndingasindiswa. Because the more ndisithi ngomso baninzi abantu abafayo ebekumele babafa sele besindisiwe. Abanye bekumele babafi xa ngabantwana baxelele ivangeli. But
but bayafa bahamba esogweni simply because kukhona umdludlu omandelwe kukwenza into zakhe or too busy to take care of ibusiness kaThixo le wayeziselwe yona ezantsi emhlabeni. Ngomso kwasandivuka ndizixelela uba ndiyokwamkela uYesu. Umvunzi uGwelani bayawumazi abantu abakhonza pha kwamkhulu. Ndavuka ngiqonda nikhangela yena. Zange umfumane yonke la veki from Monday up until Friday. Ndikhangela umuntu ozona because andifuni uya kuleya because andivani naye. But iproblem bethu into yobana iye incipha ngokulendlala yokufuna uYesu the more kusisa iye incipha lentshisakalo. Ndathi manje ndizincame kule enemy yam ndingayifuniyo. Kanti le enemy yam indoda yayiza kundakha evangelini. Ndafika emsebenzini ekuseni ndathi nento endifuna uyiphunga nawe no molo no what ekuse nenenegala siyithethe weza kum wasabela ndathi ngicela undamkelisa uYesu namhlanje ndize icuba sengingakhange ndiliphathe kwalona ndamamkela uJesu that day andikaze ndiphinde njonge emva andizisoli ngesigqibo nasithathala mina. Namhlanje andiza ngizoshumayela ndizothetha nalomuntu ufana nami apha enhlizweni yakhe esindisiwe ngasindiswanga kodwa uyazazi into ethu uyamlibazisa uThixo. Usindisiwe but uyazazi uba uThixo uyamlibazisa because of indlela sazimisela ukuphila ngayo. Ngizothi uThixo umnikeza another chance ukwenzela bangafi icebo likaThixo lifeyilile ngoba iBhayibheli lithi uDavide lakhe iThixo icebo walikhonza ngesizukulwana sakhe. Wafa uDavide kwazalwa mina nawe yanikezwa mina nawe indaba. Ndizothi kungafi fela kwindawo fela kuyo. Ncwadi kaJoshua chapter number 7. Ncwadi kaJoshua chapter number 7. Uyalalelwa onkulu uyalalelwa ke uyandikhosta kundibiza ubizukuphila uyalalelwa uNkulu Abraham ixhego lasendulo ke wenyuka intaba imoriya ngenxa yokulalela Ncwadi kaJoshua chapter number 7 verse number 1. Kuyakhosta ukummamela uThixo. But namhlanje izulu likhangela abantu abazokudela konke. But here I am, Lord Jesus. Ndibe
available ezindaweni ezininzi. Yena fana noMartha ndabhizi nisehla nisenyuka sendiphambi kwakho. Here I am, Lord Jesus. Ncwadi ka Joshua 7 verse number 1. Oka Joshua chapter 7 verse 1. Yes. Isihloko isono sika Akana. Sono skakhan. Akazange athembeke amaSirayeli kumyalelo kaNdikhoyo. Yes. Wokuba angathathi into kufuneka itshatyalaliswe eJericho. Yes. Umfana udelayo lo myalelo nguAkhana, unyana kaKami, umzukulwana kaZabhedi. AmaSirayeli kuthiwa akazange athembeke labantu wami, akazange athembeke. Kuquka isininzi. Kubethakala abantu abaninzi. Kanti indoda enye le ingakhange ithobele uThixo phambi kwabantu phakathi kwabantu abaninzi. Kuthiwa amaSirayeli zange athembeke ngenxa yesono sendoda enye eyathanda into zangaphandle. Indoda inye le ingazange ifuna ukuma kule ndawo uThixo abethe makumiwe kuyo. Kwahanakala abantu abaninzi. AmaSirayeli silwa imfazwe nje eziluza. Akhan phakathi kwawo. Ebekunothi xa ibe noma endaweni yakhe. Zibe lula imfazwe zamaSirayeli. Ifamily yakhe ibhuqwa indlala. Kanti abenokho abe serious ngensindiso. Family yakhe ibinophila impilo engcono. Efamily yakhe ugquba umoya wotywala. Kanti abe kunokhe kume yena into ebhadlileyo. Bekunoma nabantu abangakwazi ukuma bebambelela kuye ngobemile. Ifeyila yakhe ichaphazela abantu abaninzi abasegroupini yakhe. Lonto yawuvuthisa umsindo kaNdikhoyo. Yes. NgakumaSirayeli. Umqhubelo verse number 1. Funda uverse number 11. AmaSirayeli enze isono. Awaphula umnqophiso wami. Awugqitha umyalelo ebendiwanike wona. Bamba lento. Inye lendoda yenze isono apha. Kodwa lenti yenzileyo ichaphazisa abantu abaninzi ngotshaba. Utshaba lungena luzenzela phakathi komzo noThixo. But because umuntu osisithwala Thixo umthwale ngendlela enyekenyeke uThixo. Uba ngathi akanamandla uThixo. Kanti ngumuntu osenoThixo apha lungamiselanga kumkhonza ngendlela eyiyo uThixo. Njemba esithi uJesu asukuba nithandaza ithani bawo wethu osezulwini. Liphathwe ngobungcwele igama lakho. Iproblem ngulomuntu otshoyo othi bawo wethu osezulwini. But iproblem akanandlela yokuliphatha igama likaThixo. Indlela yokuliphatha. Indlela liphethe ngayo kuba ngathi akekho uThixo ngokwakhoyo. Nanhla ngoxa nithetha nabazalwane. Ndithi uThixo uba ngaba umfunde kahle pha eBhayibhelini uzoqaphela lento yokuba akezi kubumbiza. Ujonga indlela ombiza ngayo atsho sabele. Ndenza umzekelo ndithi uba ngaba singabafana ngela xesha sasizakasindiswa sihlele ekoneni kudlula umuntu ongusisi pha esindisiwe
sithi ke thina ke hetha yayiqinisa inhloko la nto ihambe sithi iqinisa inhloko la nto ihambe up until sithi xolo sisi wami asasijonge sicela ukubuza manje ivenkile kweliphi icala athi kwelicala bhuti akube bengafuni ukusabela qha indlela esimbize ngayo iyamthoba unjalo ke noThixo wethu akana problem banguThixo wabantu but when it comes to abe available ebantwini oh uyasithanda la nto yenze nje ahlabele lathi ohlabela uzuliphatheka hlele livangeli kungenxa yokuba nobunganalo uba ngaba unandlela yokuliphatha ukhanywa ngamadimoni njengabangenalo ukuba ngabe unguAkhan uphethe into zoshaba uhamba nazo ukhanywa uphakathi kwethu thina akwayile ndaba yoba yintoni lento sibangathandaza simva sibangazila asimva kanti problem phakathi kwethu sinoAkhan and uAkhan kule ndawo because uAkhan bayakuthanda ukusebenza kanti basakhusile into zomzi siqala ngoAkhan uba kuteni longasasindiswa abantu apha enkonzweni kanti umuntu okule ndawo uAkhan Akhan phethe into zasemzini phethe into zomzi uAkhan sibethwa sisithi glory hallelujah sinoThixo omkhulu kodwa indlela esimphethe ngayo simphethe ngathi inkwenkwana yoThixo yazi indlela omphethe ngayo uThixo ufumaneka ngalendlela umphethe ngayo manje iphinde lento indlela omphethe ngayo yilendlela uzomfumana ngayo awukwazi uphatha uThixo ngeteaspoon ufumana uThixo ngebhafu lendlela omphethe ngayo yilendlela azokuphatha ngayo ncwadi kaSamuel uthi abandithiyayo nami ndiyabathiya abandithiyayo nami ndiyabathiya akukho muntu ndixa nimjonga ebusweni equmbile ndincancazele no wandothuswa ngumuntu emehlweni ami kudangazela umlilo I'm not a respecter of men AmaSirayeli enze isono awaphula unqobiso wami yiza awugqitha umyalelo ebendiwanike wona athatha ezinye izinto kwabe kufuneka zitshatshelaniswe impela azibile oh azibile sorry azibile ngoba uAkhan akanangxaki uAkhan nokunxiba isuti enhla ifana nale yami afike emabashumayela bela bemanzi kanti inshumayelo uyenze njani uyibile uyenze njani uAkhan balila abantu basikeleleka baqhwaba izandla kanti uAkhan inshumayelo uyenze njani sela akanazinto zakhe uAkhan yazi ke problem bangela bangabe nazinto zakhe akazifuni ufuna ezabantu akazifumananga ezakhe kuThixo itabangela uba Akhan ungabi nanto uxa uhlabelela ihandi nanto sandli into yobani usaphethe zasemzini uzokunika kwesiphi izandla zakho zosibini sifumbethe lahle zasemzini ushiye kubeze bakuhleke bathi akananto uthi andinanto ndingenawe wena uzinto zonke kum wanele kuba ngu0 phakathi ko100 wanele kungabi nanto
unothixo. Akhani sixakwa inkonzo ebandayo, kanti worshippers zethu zithathe zasethaveni ingoma yazozicula phi ngaphakathi. Akhani abakhange babe samamela noba lo muntu ucula lengoma kaThixo usindisiwe na, bavele nje ngoba ingoma ithi uSirayeli akaqeda beza nayo ngaphakathi, beza nayo ngaphakathi. Ebimpompoza komphumthombo we don't care, eba ibhaliwe apho kanye ayibhalwanga bayasiva nje thina sithi Jesu inkosi, bona abantu uSirayeli akaqedwa. Nje masiphakamisa uJesu bona aphakamisa uSirayeli because bacula nje zaba esapha. Akhani lahle zasemzini, right? Ucula ingoma eyi-1 yakudala ithi akekho fa nawe, uyicule sithandaze siphinde sicule yona xa ungazazi ezinye. Woba khona akafuni ingoma ezintsha, funa ingoma ezinaye phakathi, funa ingoma ezinaye phakathi. Itheni yabanda kangaka namhlanje, kanti uMC wethu kangalali zona ebikela uMagoda, Magoda uMangobe, ebibukela uMangobe ubusuku bonke, wenza izikaMangobe ubusuku. Yeka uMagogotha iba nguwe izane yakho, izane yakho. NoMagogotha wezane yakhe izane yakho, izane yakho. Ezulwini awuzuvuzwa ngoba usebenzile, uzovuzwa ngokwenza lento bekuthiwe yenze. Yayisebenzile laa ndoda inikwa italente yanye yayoyingcwaba, yayisebenzile because ngicimba uba njengoba iyingcwabile nje yayigada yaphangela kwa-security, kodwa bekufanele biphangele ebhankini iyayidablisha imali. Inikwe icoin kwamele uba iyayiphinda-phinda yenze isiphaza sayo, yaphinda-phinda yane-interest, yakhetha iyophangela kwa-security yagada imali yayo. Iphangele xa ifika uJesu wathi sikhohlakala indini. Isebenzile but ayenzanga lento bekuthiwe mayenze. Akhani Thixo ufuna wena namhlanje, ufuna akhani, ufuna laa mntu wakhe wayemdala emaphakadeni, not photocopy, not photocopy yomzalwane. Ufuna laa mntu wayemdala emaphakadeni, ufuna ithintitha lakhe uThixo ezolinika amazwi asuka kuye uThixo. Ufuna isahluleki sakhe ezozenzela ngokwakhe, isahluleki sakhe uThixo. Afuna photocopy. Akhani akanangxaki nokuhlala eHollywood Bets, imini yonke abheja amahashe phaa wina azokhupha umshumi ngale mali yamahashe apha enkonzweni. Akhani abheja amahashe phaa eHollywood Bets, abuye azonikela ngale mali yomgembolo apha ngaphakathi endlini kaThixo. Akhani sikakuba imali ininzi nje yangena utheni isakhiwo singanyuki phakathi emalini engcwele, phakathi emalini right kunomdlungu ngaphakathi. NdinguThixo onekhwele, mhlamba nindazi ndinguThixo onekhwele. Andizi kuba nindibiza, ndiza kuba indlela enindibiza ngayo ibonakalisa ukundihlonipha nokundoyika. Wakhani ufika nomama wakho omhle oyelo hamdlaza abangaphambili, xa izoqabela lapho wakhani athi kawuphakame emkami bakubona, kanti usakho iprocess yokudivorsa lo mama amshadileyo. Akhani shade umuntu oyekadivorce nabasuka khona akasayine nempepha phakama emkami bakubona, shaya
zasemzini akhani. Akhani phindisa izinto zasemzini. Uxa ithethayo uThixo kulaa ncwadi, nithe xa nimi phambi kweentshaba zenu zanoyisa, ngoba ke umuntu onokoyisa uSathana esenezinto zikaSathana. Akekho, iBhayibhile ithi xa ufika endaweni fika ubophe indoda enkulu yakhona, bind the strong man. Now the question is, uzobakhulula njani abakokwenu? Ifamily yako kwenu uselibanjwa. Usigqila sefashion akhonje ikudlulayo kodwa uthi ufuna ubakhulula kumoya wezinyanya. You are lying. Awuveke kusitshiwe. Usislave sento ezitrendayo emhlabeni. Masikubuza umbuzo, ezulwini kutrendani? Trendani ezulwini. Azibile aze axoka nokuxoka. Asibile. Number 2, axoka. Azifihla phakathi kwezinto zawo. Asenza njani? Number 2 yenza njani? And yet ngabantu abathi abaxa bethethayo bahlabelela bathi siyaya emazulwini siyaya siyaya. Awuve abathi baya. You are not going anywhere because uneweight. Uyasinda umazibuthe xa ibutha abantu awuzuya. Mhlawumbe incwadi yesithilela uyifumananga. Amanxila awangeni khona, amabhata awangeni khona, amasela awangeni khona. Shiya lamagugu alele ayo salima tuneni diyosala dindetwa diyosala lile indetwa ethunele. Kunomzuzu yedwa ekuthiwa ngumzuzu wamaqiniso, umzuzu wokuma egeyithini yaseShoprite. Othi mawufuna uphumela ngaphandle nezaseShoprite, umshini ukhale uthi tititititi ubuye umva. Kunamasango ongasoze wangene. Jesus. Ungabaphara basenkonzweni, ungabaphara bokuhlala, Jesus. ungabaphara embuthweni, ubaphara emsebenzini. Jesus. Masisiya khona le, masisiya khona le, masiya khona le. Zonke zobe selubala, zobe selubala. Njengoba nginciba ibhatyi ezinkulu ngo, lamini kwaba ngathi nginciba iplastic ebendizifihle ngaphansi zawubaze. Zawubaze. Awuzuya kude. That's the problem. Yokubana uThixo xa enecebo ngawe
enezinto afuna ukuzenza ngawe sozazenze sozadlele kweso sitya up until isitya sakhe sibe nyulu. Ncwadi kaTimothy ithi zinintsi izindlu endlini kaThixo. Zinintsi phi? Anifundele ndishumayelayo. Zinintsi phi? Ezinye zezembeko, ezinye ayizo zantoni? Ngaphakathi phi? Ezinye zezembeko, ezinye ayizo zembeko. Ezinye kudlela thina angadleli kuzo uThixo. Ezinye kudlela uThixo kuzo noba sihlanga thina. Akadleli kuzo zonke ezendlini yakhe, because siyakwazi uba sendlini yakhe ani ngo-Akhani. O-Akhani. Funda sisi. Yiyo ke loo nto engena kumelana notshaba nje amaSirayeli. Ebaleka nje kungenxa yokuba nawo emelwe kukutshabalala. Yiyo lento engasoze akwazi uma phambi kotshaba amaSirayeli. Yiyo lento inkonzo zingayi-50-11 endaweni eyi-1. Kubusa umthakathi wegqirho na-14 years. Yiyo lento abazalwane bangasuka econferenceini bekhwela ibhasi. Ibhasi iqengqwele i-devil worship elisafunda ukuthakatha. Anabazalwana ngaphakathi. Because abazalwane bekhwele nje ebhasini beyi-111 into ye-112 eyasemzini. Bazongena benenhloko baphume benenhloko sithethe ngezilwimi. Lo ngena edle ibhelu lakhe aphume senjalo. Kanti uba ngabe bekhona phakathi kwethu ebeyongena enxilile aphume esopa engabekwa ngasandla. Akho umuntu ebenongena enqalela into ezeswe aphume senjalo phakathi kwabazalwane bakhonze for 3 hours. He is not within us. It results zitsho. Zitsho it results. Soze. Inkonzo sibe 11 elalini eyi-1. Sibe nabantu abayi-7, 2, 4 ngaphakathi. Nabo abadikidiki belapha ngaphakathi. Imeli into yobana ke siyeke ukuvutha. Sibe serious, sibe sezinyanini. Sibuzana umbuzo madoda. Sisebhowuthini sonke ndiyavuma, but ngubani luphethe into zasemzini ebhowuthini? Ngubani uyona la? Because silahlekelwa nje imithwalo esiyithandayo kuyona ngaphakathi. Kona umuntu odisobedient ngaphakathi kuthi. uSathana ibambe lento engakhanga kuvalele ubasindiswa wokuvalela uba iphile right. Because ufuna ukukudileya, because ufuna uqala uba serious xa una 50 years. The question is uyaphi xa una 50 years? Yintoni luzophinda umenzele yona uThixo at 50 years? Akadileyi wena nje uSathane, udileya icebo likaThixo ngawe. Because uyazi uSathane uba le ngonyama inguwe mayinophunyuwa kula makhamandela okudlala. Number 1, ifamily yakho ingasendaweni right.
Number 2, kunabantu ekuhlaleni abangasindiswa ungabashumayezanga bekubukele. Bakubukela indlela ohamba ngayo. Uzobatshintsha njani ufana nabo? Obatshintsha njani ufana na? Items ezithethwe ezweni sinazo ngaphakathi. Amepulpit athandisa gowi. Agowa bepulpit. Oh, mgowo guys. Amapulpit. Manje sithi yo chomi. Yo hayi chomi. Apha ngaphakathi endlini kaThixo. Yazi ndiva omnye umzalwane. Uthi yo hayi bayibaxa Si right siyibaqe. Sifuna uba ngaba bantu bayibaxayo. Yilento nebhlukwe sethu sinje. Asifuna ukuthi simi ngaphambili osisi bajonge phansi si right. Si right. Sibe ngamakhehle. Amakhehle ahamba noJesu. noba ngabantu aba-understandayo abahamba noJezebel. Ngcono sibe ngamakhehle alapha. I-right isigugise i-right. Into eyayibangela uba ndingasindiswa ndandibukela abantu abasindisiweyo. Ndathi xa ndithethayo andifuni uba nje xa ndisindiswayo. Into eyayibangela uba ndingasindiswa Because ndikhuwele enkonzweni kaSunday school. Ndadithi mandibukela abantu abasindisiweyo ndithi andifuni uyiphila kanje ivangeli. Andifuni. Uba ngagcina ubantu unje, udikidiki unje Satan. Agcine kule ndawo kuyo yokuba nje. Eliya wabuza umbuzo wathi kuyawuba nini nembaxa. Bangabe uBhali nguThixo, khonzani yena. Bangabe uYehova nguThixo, khonzani yena. Bangabe ilizwe nguThixo, khonzani lona. Bangabe imali nguThixo, khonzani yona. Bangabe ifashion nguThixo, khonzani yona. Kodwa bangabe uThixo ungcwele nani mkhonzeni ngabo. Sizawuthandaza. Funda verse number 13. Phakama ke ubahlambulule abantu. Phakama ubathini? Nansi into eyenza kube ngcono. Kungenxa yokubana lo gama sisengeneno Ichance yokuhlambuluka isenjani sekhona. Nansi into eyenza sishumayele. Into eyenza uba ngapha kwencwaba kungabikho bashumayeli babe kwelicala. It is because no matter how Satan usidileye kangakanani, uJesu wethu can still give us another chance. uJesu wethu usasibiza usasikhwebela ngeneno. Lusekhona ubizo oluthi akufelwapho. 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 funa sivale. Yithi kuba mama sihlambulule ngenxa yokuya kwenzeka ngomso. Kuba mnandi khoyo Thixo wamaSirayeli. Ndithi kubo phakathi kwenu. Verse number 20. Wathi ke wakhana kuyinene ukuba ndimonile undikhoyo uThixo kaSirayeli. Yiyo ke lento Ima abazoyiva qala ku-19. Uzabe iqonda wasifike njani lena qala ku-19 sisi.
wathi kuye uYoshua, mfowam, mzukise undikhoyo uThixo kaSirayeli. Mfowam, tata wam, mama wam, dadethu, mbongo uYehova, ngoba ezi zinto zive usengeneno kwengcwaba. Bonke uYehova. Ngoba abanye abantu abakhalayo esokweni bothi bamema phambi koJesu bathi zange siyive le inyaniso. Zange siyive ngolhlobo. Uzityande igila kuye, uyivume into oyenzileyo, ungandifihleli. Uyithi into yenzileyo. Uyithi into yenzileyo. Ngoba ilishwa lelo kuba soze umfihle lento. Soze umthini. So vulelo thuba xa sithandaza umuntu eza ngaphambili azovuma kuye athi ndenze le. Nantsi into endithileyayo ebangela ibicebo lakho ndithi ndilazi ndilidileyo. Verse number 20. Wathi uAkhana, kuyinene ukuba ndimonile undikhoyo uThixo kaSirayeli. Yes. Yiyo ke le into endiyenzayo. Phakathi kwamaxhoba ndabona umnweba omhle owenziwe eBhabheli. Ndabona ingubo enhle Eyenziwe eBhabheli. Nesiliva. Yima. into endidileyileyo into yoba ndiye ndeba ndathatha iimpahla zasemzini ndafuna uzongena nazo ngaphakathi kumaSirayeli, ngaphakathi kwabendlu yasekhaya. Ndithathe iimpahla zaseBhabheli ezinxitywa ngaphandle pha, ndazongena ngazo apha. Zinesiliti esiphela kule ndawo ndeza nazo. Nafika nahlala ngaphambili ndakhonza kwangathi all is well. Ndithathe iimpahla zasemzini ezithatha isifuba sam zisibeke ngaphandle, ndeza ngaphambili ndade ndenjenje. iBhayibhile ithetha into ebuhlungu. Uthi ziyawuba khona izikhubekiso ngeentsuku zokugqibela. Kodwa Yeah, lowo isikhubekiso siza ngaye. yeah, lo uzawuthi kuze abantu enkonzweni abasuka ngaphandle bezisindiselwe, besuka uyoba zii-sex addicts ngaphandle, beze rehab eyinkonzo bafike badibane nathi ngaphakathi. Sithi sikhona siba-advertisele ilicala. Babaleke abantu ngaphandle. Bafike ngaphakathi. Bafike sisekhona. Babaleke osisi phayitani babaleke ngaphandle sixa befika ngaphakathi. Bafike ezethu izifuba kwethina esijima ngazo phi health club sisengaphansi wavuyela namaqhosha asenje. Vuyela amaqhosha. Imbandezi sivese Uzawutsha nezo mbande zakho zinoboya. xa uzithanda inwele zakho uright uzithanda inwele zakho siqhoshela amaqhosha siqhoshele ntoni sincede siqhoshele amaqhosha siyacela wasimoshe lo sisi bafuna ezulwini nabo
sifundele incwadi sothandazela phezu kwayo incwadi yabasekorinte besibini chapter 6 verse number 17 yedwa ndifuna sithandaze ngayo. Incwadi yabasekorinte besibini chapter 6 verse number 17. Verse 17. Ngokunjalo inkosi ithi phumani phakathi kwabo nahlukane nabo. Qale ku14 ntombi, qale ku14 khawulezisa, qale ku14 ubaleke. Musani ukuzilinganisa nizifanise nabantu abangakholwayo. Ya khawuleza baleka. Kuba ayenziwa lonto. Ewe. Ingadibana njani into elungileyo nengalunganga? Yes. Kungahlangana njani ukukhanya ndawonye nobumnyama? Yes. Baleka. Unabudlelwane buni uKristu nomtyholi? Yes. Linabudlelwane buni ikholwa nomuntu ongakholwayo? Inabudlelwane buni na indlu kaThixo nezithixo zenhlanga? Kaloku thina siyindlu kaThixo ophilayo. Kutsho uThixo ngokwakhe ukuthi ndiyakulenza kubantu bami ikhaya lam, ndihlale phakathi kwabo, ndibe nguThixo wabo, babe ngabantu bami ke bona. Yes. Ngokunjalo inkosi ithi phumani phakathi kwabo. Ngokunjalo inkosi ithi phumani phakathi kwabo. Yes. Nahlukane nabo. Nahlukane nabo. Ningafani nabo. Ngokunjalo ke inkosi ithi uba ngabe usindisiwe Makube nomahluko phakathi kwakho nomuntu ongasindiswanga. ukuthetha kwakho makwahluke, ukwenza kwakho makwahluke, ukuhamba kwakho makwahluke. Ncwadi yabaseThesalonika ithi banincwadi efundekayo. Na umbuzo kule ndawo yoba abantu ababukela impilo yami bafundane. Because abantu basenobukela mna baxa bethetha i-conclusion ngobukela life yami. Bathe ihank ke ubrother Mdludlu. Tho ichama ke ubrother Mdludlu babukela ulife wami. Kodwa intoni? It is because of le nto endibanika yona. Bomba mabube nomahluko phakathi komuntu ongasindiswanga. Phumani phakathi kwabo. Imani ngapha ithani gelekeqe. Ithani judge phakude. Sukani phakathi kwabo. Mabangathi basiya ngapha sibe khona. Ayingabo abalawula thina. Sitha abantu afuneka betshintshe bona. Sawubatshintsha njani sifuna ufana nabo? Role model yomuntu osindiswe elihedeni. Uyakufuna kona uba ngase ngishumela njengomama Mahlaba. Cha ngase nginxibe njengoNicki Minaj, uzifuna zombili. Uyayifuna le kaThixo nale uyayifuna. Hlukanani nabo. Oh Thixo ndikulibazise kakhulu. Today funa ufana noDavide. Kentsuku zami zokuphila makubhalwa ireport lizulu lithi noMdludlu walikhonza ngokufezekileyo. Ebo likaThixo. Angisafuni izandla zabantu. Di-concerned umhlekazi uthini. Usebenzile wenkonzo Nashayela izandla. Ilishwa lelo kuba soze ndiwenze okaThixo ndisenje. bangadlela kuma abantu basikeleleke. Sozadlele kuma uThixo ndisenje. Bangandibona ngoholy hole abantu. uSathane uyandazi andinguye. Zongena zenzele unothande bantwaneni bami. Zongena zenzele unothande bazalini bami. Wongena zenzele unothande family yami ndikho. Lesiphakameni sibini nyawo.
waste ixesha lakho lalininzi Thixo. Waste ixesha lakho lalininzi. Ngixabise izinto ezingazondisa ndawo. Jesus. Yalalelwa. Uyalalelwa uNkulunkulu. Uyalalelwa. Sangaphambili mfowethu. Uyalalela uNkulunkulu. Uyalalelwa. Cela silule izandla zethu phezulu. Uyalalelwa. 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 uNkulunkulu basolula izandla sithandaze. Begin to pray. Sibonge izwi lakhe. Nawe ungavula umlomo wakho uthandaze. Oh Jesu siyathandaza. Oh emveni kwento ezikulu ezingaka osithethe nathi. Phefumula wami uyaphelelaphi? Hallelujah! Hallelujah! Siyabulela! Siyabulela! Siyabonga! Siyabonga! Siyabulela! Liphilile! Liphilile! Lisikhangele! Lisiphaqile! Lisifumene! Ilizwi lakho! Thini lizulazule! Lakhangela malo! Ushanda likapa shatapa! Rikapa shaya kisapo! Rikapa shata! Oh, shatapa! Hallelujah! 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 Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh. Phefumula wami. Ungathanda. Wophela. Ilanga lami. Ungaqhubeka uthandaza. Seliyakusho. Nkosi yami. Phefumula wami. Ophelela. Hallelujah. Ilanga lami. Ophelela. Kukhona bekuthethwa nabo ilanga lami. Nkosi yami. Phefumula wami. Uyophelela. Ilanga lami.
ilanga lami seliyakushona Nkosi yami phefumulo wami ophelela ingase abantu bethetha nabo babaleke baze ngaphambili abantu abathi ndiyaguquka namhlanje ndifuna abantu bathi Thixo ubuthetha nam baleka mani sasiyathandaza egama likaJesu ubuthethe nam Thixo namhlanje andinandaba uneminyaka emingaphi usindisiwe ndifuna abantu uthetha nabo babaleke baze ngaphambili seliyakushona Nkosi yami uwe owaziyo ngifuna ababantu osubethanda ukundilandela makazidela zincame athabathe umnqamlezo andilandele ngifuna ababantu abathi Thixo ndingekafi ndiyabulela uthethe nam ngolu hlobo ndinazo izinto zasemzini kodwa namhlanje ndiyaguquka I don't care uneminyaka emingaphi ukholwa kodwa today Lord I am repenting uthethe nam I don't care uqala phansi ku-salvation ungabi samjongo oze nayo baleka uze ngaphambili siyathandaza baleka siyaguquka Thixo uthethe nam baleka ndifuna uthandaza ndifuna uthandaza kusiza ngantoni ukuba umuntu azuze ihlabathi siza ngani kusiza ngani into yobuzuza icawa kodwa ulahlekelwe ngumphefumulo baleka siyathandaza Thixo khawuleza ndilinde wena ndibona isandla sikhwebayo the hand of grace the hand of mercy ithi sawona unjalo ithi woza mntana phefumulo wami ophelela ilanga lami kwezinsuku zalo mhlaba ilanga lami sizoxhoma izandla sime ngaphambili sifakwe embusweni asiregister icaweni kodwa siregister kwezasemazulwini indawo yona izandla zakho wavala amehlo uxhome phezulu zawathetha la mazwi athi Nkosi uYesu ndiyabulela ukuba ndithe ndingekafi uthethe nam ngolu hlobo ndiyaguquka ndibuyela kuwe kokuphelele xolela izono xolela amatyala izono endizenzileyo
ndixolele ndiyakwamkela buyela entliziyweni yam buyela ebomini bami egameni likaJesu waseNazaretha cela sithandaze sonke etendeni. Begin to pray in the name of Jesus. Begin to pray in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Begin to pray, begin to pray, begin to pray. There is mercy. There is mercy. Babeke isandla mfundisi uDeketa. There is mercy. Hallelujah. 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 La penitence. La penitence. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah! Thank you, Jesus. Siyabulela. Oh, hallelujah. Siyabulela Jesu. Siyabulela Jesu. Oh! Thank you. Ophelela. Ophelela. Ilanga lami wezinsuku. Thandaza mzalwane bonke izwi. Ilanga iyakushona. Oh my God, oh my God. Osiami. Phefumlo wami. Ophelela. Ophelela. Ilanga lami. Salomhlaba. Ilanga lami. Phakamisa ingalo zakho shokogqibela. Phefumlo wami. Ophelela. Ophelela. Wezinsuku salomhlaba. Ilanga lami seliyakushona. Uyakushona. Nkosi yami.
last time siyathandaza sothandaza phefumulo wami uyophelela phi ophelela lezinsuku zalo mhlaba ilanga lami seliyakushona Nkosi yami Xabe xhoma izandla zakho ubulele egameni likaJesu. Ngoza mfundisi udoketa egameni likaJesu. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Thandaza na ubulele. Oh Jesus, siyabonga. Father, we thank you so much. In the wonderful name of Jesus Christ. Siyabulela kakhulu Nkosi. Sibulela ukwenza kwakho, sibulela ukuthetha kwakho. Sibulela Thixo wethu onamandla onke ukwamkelwa kwezwi lakho. Sibulela Thixo wethu onamandla onke ukwenza kwalo umsebenzi. Baba wethu ophilayo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha sikunika lokuzuko. Sikunika yonke imbeko. Omhle Nkosi inena uthethi Thixo wethu onamandla izwi lakho lingamchani lowo obulithumela ukuba Nkosi malibuye naye. Father, we thank you so much egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyazi Nkosi ukuba abanye basebenze besemakhaya baba wethu bambi bebehamba ngendlela Thixo wethu onamandla onke banye Nkosi bakwinkundla zokunxumelelwana Thixo wethu ongcwele izwi lakho lifikile phezu kwabo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you so much. We give all the praise, we give all the honor egameni elihle linamandla igama lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you so much. We honor you in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Siyabulela kakhulu bangcwele egameni likaJesu. Kawushayela uJesu izandla kakhulu ngegama likaYesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyakhonza kuseni ngo5, siyakhonza emalanga ngo5.